na imani ataimpa hamna. Mama Raj, wamwumvishe? Okay, basi sawa. Safisha. Date! Muturaze wo kusiga ibibazo byawe ni byinshi. Jewe ubuye bintu ndakubwira kimwe nimbuza hambere jewe unshwiriza umutwe ni kumwawi wanje. Maana ule mtoto ndo furaha yangu mimi. Sasa ukivuruga kidogo kwa mtoto wangu, yani ibintu byose vuruga jewe. Ariko hageze ku mwana wanje uri kuramvuruga mbere kubera ko hisemo kugana umwana wanje mu cyumba. Umugane wenyine abasaha yose mu cyumba wenyine nifungwa. Iyo tangurira kuri icyo kuko nicyo kibazo cyari kikurajishinga kuzungura mbe wewe wize gucapa imizingi gusa ntushobora kwiga gucapa umurongo ugororotse nuko namavuka avuga ngo tiriyo sema misi yose mvuze ngo zabagore ngo tufite umunwa ngo turavuga ariko mvuga ibintu bizima cewe rero mu ishuri nize kugorora ibintu hajya nafashe ingingo yo kumwugarana kubera ko mbona ko ari byo bikwiye urumva rero ntubandanye umbwira ivyo umbwira ngo umwana wanje none numwana wawe jewe si gwanje sindi mubabaye canke afise wundi se ntuzunguruke ngipine y'ikinga ubimpe neza uti uyu mwana siwe uriso mbekuza na dosiye kuvuga ngo umwana sigwawe none kuko umuvuga ngo umwana wanje uramubabaye kunsumba ivyo ukora binyere kubego ahubwo si we wano ubundi kuko ibintu ukora birarenze nta n'umutima w'ikigumbagumba cyo muvyeyi ufise nta na gito yuri kikoko uri gitumba gihagaze ngaho oye nta rukundo ugira nta kintu na kimwe kikujyohera mu buzima umviriza wa mugore we ibintu kwica ibintu ubayeho kwica ibintu byose umuntu kuvuga nk'isema uyu ugeza hanje hariganye niyumvira ko nzota nkomoka nkaguta muri ino nzu ungeza aha ndaguhazi jewe ndugaranye umuhungu wiwanje ndamugarana ku neza y'umuryango nkamugarana kuri security yiwe nkamugarana ku bintu by'ubupumbafu nemera byo gucagosha droite ngo bagiye mu mapenzi je narabatumye gupendana je n'abantu bayoye abo bose mbe urakomeye wewe urazi ngo kishobora kuba kumwana umwugaranye afise ibibazo nkabiki icambere umwugaranye acana nkumo yo kwiyumvira urumva niho cyagira stress nyinshi mu mutwe arashaka kuviramo kamusaza gaturura kiruka barabara umviriza ushaka kuvyumva ufate ubwo buhanza bwose je harambara ubwo buhanza nkagira ngo umuntu umutamu ufise ubwenge bwiyumvira kumbe ni uruhara gusa mbona ubwo buhanza wowe kuza ubuhanza ntibarajya muri kaburimbo ugira icyo usonera urabyumva neza ugira icyo usonera ndakubwiye ntukinkanga aho wankanga hari kera muri ijya myaka ubu turahigura ku mwana wanje jewe uranyumva ivyo uvyumve neza ukeneye amahoro muri ino nzu ukeneye ko duteka bigasha umwugu n'umwana wanje atari ivyo naho turaba babiri hano umviritsa urufunguzo nije ndarufise iyi nzu nije nayubatse wewe nije nakurongoye inkwano nije nazitanze uriya nije namuvyaye urabyumva cyatse ndamwugarana nawe uvuze nzokugarana ejo yagushira ku munyororo ivyo bavyita ngo akabigaswa nta keza iyo nkwango mpendura ngira yita itwa ngo akabigasekwa nta keza nashaka kwibutse yuko aha muri ino nzu ivyo amagera byarageruye uye nta kintu niki akanuma gatoya wonkurako nta n'uburenganzira ufite bwo kunkorako uranyumva ikintu kibaza gusubwiye ndagusubiriyemo nta n'umwanya wo kumviriza afise mwugururire canke nzorondera urufunguzo makanugure cyane ndawubomora ubomore umviriza ubomore korako ikiro kimanyura korako ni buri umugabo ya imbwa ziriko ziragunusa ziriko ziragufyetasha jewe nitwa ntibakorako ya je ndi mukora umugore because of love.
nini? Nataka nini hapa? Naomba niingie kidogo. Nabii. Nataka nini? Nakuomba nione. Dakika moja please, nakuomba niongee na Hamda. Just dakika moja nione. Dakika moja. Haiwezekani hata kidogo. Walinikatazaga katu usingeta ndani. Dakika moja nakuomba. Wewe ni kama baba yangu, nakuomba dakika moja. Wallahi siwezi kukubali kabisa. Nakuomba dakika moja. Nakuomba dakika moja. Unanitafutia bana. Ule mzata ni uwa. Dakika moja tu. Sawa. Yaani dakika moja nafika naenda. Sasa wewe, haoni kama unataka kuniuisha kabisa? Au wewe mzee akikukutana huko ndani hata kuwa mimi sijali kufa, lakini nakuomba haitafika. Sawa, nakuomba dakika moja nafika naenda. Hata kuwa ni mzee mbaya. Bado saa zake za kufika. Ongea kwa kile. Bado saa za kufika. Bado. Just nipe dakika moja tu nakuomba. Haya. Mimi nakupatia dakika 4. Zisizidi. Juu zikizidi basi. Kuliko kule nyuma kule kuna nini? Fanya haraka. Zikizidi. Aranyi chuka mugabo ntuki. Hazi muri umwanya wadusange turi ngaha. Akitufuma tunakufa. Zamda, fanya haraka. Ndio saa zake hizi. Atatuua. Ibala. Au mjule mzee. Because of love. Uyu mwana bazukanya munini ya cyane ntabona hari. Ukwera ni muri inzu kweri. Kara! Nyaruka! Iraje inkije. Sutama ngaho. Iraje ni inkoko nibwa nikije. Oya bibi nawe nukuri. Kareka. Yego. Umbiri dashakara. Wewe urazi umuntu yakuzanye ngaho? Uramuzi wakuzanye ngaho? Ninde yakuzanye? Papa. So wawe? Yego. Avuye ngafise imyaka ingana iki umubona? Nyinshi. Twakoranye kuva kiri muto nkuko kwawe, turakorana ushikagende akuzane. Nta n'umunsi warimwe nigeze ndamuhamagara ngo ndamwicarike ngo wagize ikosa rinaka. Kumva imyaka yose twabanye ngaha nta n'umunsi umwe. Ariko wewe ingendo uzanye nimbi. Burya uwo uraraba ukibaza ngo kajya ni kakecuru kabibi nikabona biba. Je ndaraba buhoro nkakuraba buhoro nihoreye. Uwasha kumbwira iyo Zamda yaroye. Inde? Wewe. Inde yaroye? Zamda. Zamda rihe? Ari mu cyumba. Sabwe? Ari mu cyumba. Mu cyumba ni yari? Mu cyumba ni yari? Angiye mu cyumba nkamubura urazi ayo nshaka kuburira. Urazi ndakurira ngiye mu cyumba nkamubura. Ariko nukuri. Zamda yashobora ari mu cyumba Jesse minya ko Zamda ari mu cyumba. Ariko nukuri. Cyane rinzi ngo ni nahandi hantu hari. Jesse naciye mu cyumba cy'igihe nazaga. Nukuri. Mbariyo wasize Zamda. Vuga ntiyashabura. Ngire wasize Zamda. Vuga ningoga. Ngire wasize Zamda ningoga. Nukuri bijo Jesse Jordan. Nta Zamda ari muri iyi nzu rero. Ntawuriyo ntumbeshe. Mu cyumba nahaciye ntawuriyo. Nagiye mu gikoni ntawuriyo. Je namye muri wese muri dushe ntawuriyo. Zamda rero. Urashobora kwigereka iyari. Nukuri jabi nukuri. Jani yambyito yarabugiye kwa rasibe gitoki. Uragira iki? Afashe amateke ya karanga. Urakarangirwa ko bagutumye gukaranga amateke bagutumye kuja guteka. Nukuri nukuri. Ujya mukobwa akora iki ntateka? Wari wagiye mu gikoni kurondera yiki? Ariko nukuri ya mateke yashe gushe na shema amazi nda. Na mateke bagutumye guteka. Bagutumye kuza wicaje imbere y'umuryango. Urababinjira n'abasohoka. None Zamda riye yaciye. Yaciye Zamda. Ariko nukuri bijarazo bari mu. Kuri nawe uravuga iwa mushize. Zamda yaciye mu irembo yagiye. Zamda yaciye mu irembo yagiye we wari uhari wari wicaye harya.
ariko ibintu kuri ikigene ko rateka yabateke niyo yagiye ndakubaza niyo yagiye urufunguzo rwo hajya kuri protection warufise urugendana iyo uvuye kwira muri kigano rufise mu mufuko none yaciye hejuru y'urugaraguruka ariko ibintu yagurutse zamuda yagurutse asigaye igiki kiguruka ariko ibintu ambwira ko guruka zamuda yagurutse nukuri biyo ariko urufunguzo siguru so rufise none yaciye he zamuda nige mugiko hanyuma acaraguruka uri so rufise yigeza guruka yaciye he mukugenda si wawe ivuga sigisi wari dufite sigizi sizi none zamuda yagurutse yaciye warugiye jewe ndukaravugana nawe nta no kwitabisha ibinyoni buguruka yahari ivyo binyoni bitabisha ari biki Because of love. Sam, don't cry, please. Don't cry. Okay? How are you doing? Sam, talk to me. What is happening? Please calm down. I'm just mtihani ya muda mfupi na yatakuisha, I promise. Okay? Sam, I promise nitayamaliza yote. Sam. Sam, sikiliza please. Sam, look at me. Just tell me please. Sam, if I'm kujua kama mwanamke jasiri. Okay? Acha kuniangusha please. Be strong. Sam. Be strong. Acha kujiumiza. Wait. Sam, you know what? I promise. Ndio kuyamaliza. I promise nitakulipizia kisasi zangu. I promise. Adui yako ndio adui yangu zangu. Ahadi zangu zile kwako. But please. Hivi kweli baba yako anakufungia ni baba ni mtu aina gani na you know how can you do something like that baba yako? Ndio nimaliza hofu. Niko najua naenda kuniacha zangu. Ndio kwa hofu yangu hivyo. But Nyamaza, please come. Nyamaza, don't cry. Okay? Don't cry. Tizama. Watu wajasiri. Sawa time. Tuanza tukajifahitia. I know. Also naumia. Okay? But just be strong. Sikilize. Be strong. Kama kawaida yetu. Sawa? I promise. Mimi nita revenge. Na very soon tutakuwa wote. But asikubadilishe mtu mawazo yako, okay? Samda, please. Ile kimbo yako ambayo kimeenda kunipa faraja, kunituliza. I think it's the right time now. Please niambie. Nashi. Do it. You can do it. No. Sam, don't cry. Look at me. 1, 2, 3. Come on. Do it. My love, my best friend.
My only one. Chivita, please come on. You're the only one for me. No. Without you, You are right. But it... I can't see it. Umenya waheze. Umenya waheze. I promise, babangu ndo chanzo. Mureke tugende. Mtama, please, not to me. Aranyica. Please, not to me, mtama. Yivuge ko agenda. Zamda, you have to go. Zam, please, dakika moja mtama. Namaze kubona atachuma. But be strong. I promise. Iko tugende. Ndakuja kwa ajili yako Zamda. And I'll do something kwa ajili yako. Iko